Assalamu alaikum warahmatullah wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 10 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntu kessú Arkanor hóbor loi, ar kessú Bangladecór muhájer kemor hóbor loiyóre onorár muúntu házir ói. Hás gorí aijja onoráre hoiyúm de Bangladecór muhájer kemor mazé añára Ruáingga ókkolóre Bangladecór gerami ókkolé bicí maredde héndilla kessú hóbor. Ar Bangladecór hókumotor torfóttun zennó añára Ruáinggar katel uggúa héçe toiyar óiye noiya gorí, zennó Dil Muhámmod hoó. Dil Muhámmodor babote kessú hotábattára hoiyúm. Ar Arkanor mazé añára Ruáinggare Mog terrorist, Mog bagi zulúm gorédde, iínor babote kessú hoiyúm. Fore zaiyóre uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum onoráre. Acá gorídde onorá fottí ezzon añár fuañre tákiyóre hóborgún fúni zaiba bóli. Age cúru goríyum de, yóttun dui dinor mazé zenná Bangladecór muhájer kemor, musuni kemor kem 26 bóli hoó, yíanor mazé uggúa maincóre haçi félaiyé, súri maijjé, onorá deikkó, social mediar mazé bicí viral, WhatsApp group or mazé soillé. Tóile manúic ibáre kiyólla maijjé de héen hoilé, yala muúmikká zai, añára Ruáingga ókkolóre fottí ekzonoré maribó Bangladecór gerami hestániyo zenín asé étara. Muthé uggúa sádaran hotálla fáikor mazé faní lagiyé de híanolla bóli maijjé de. Fáikot faní lagiyé mani honó hían mossús hían lagai diyé de háñsa, súnnaggí maridde. Aijja hiyó uggúare doñrkun maijjé de ar súri maijjé de hétalla social mediar mazé agagura óiyore añára fura Ruáingga zatiye deikkí de. Héndilla añárar házaro báiyain de Bangladecór gerami ókkolóttun fiça hár kemor mazé. Neeli duanot zaileyó súnnaggí mare, ar duanot zai súnnaggí mari baade honókkan surot baza. Duanottú yián sur goijjé, yián sur goijjé héen hoó. Mor Ruáingga zati ókkol, onoráre bicí dukkór sáte, ocántir sáte hotágún hoó foredde. Yóttu dui ek din, fañs dinor mazé añára e musuni kemottú kessú information faidde, iínor mazé nizoré nize bicí ocánti lager. Nizoré nize ocánti lager de endilla añára Arkanor mazé mori kiyá no zaigói? Añára Arkanor mazé mori zaitam bóli de edún ocánti no faitam. Añára Bangladecór kemor mazé zai kiyólla, sárali Bangladecór hékule zai kiyólla assóre loi. Endilla kessú añára dilor mazé hon aiyér. Añára Bangladecóttu bóro giyói de, yián añára dekír. Tóile dekíleyó añára mojburolla bóli añára nizor decór mazé nize wabes zai no farir. Yar age añárattú sairgúa fañssúa lóti refugee óilam de, ibár mazé añára 3 bosór, 4 bosór, 2 bosór, 1 bosór, endilla 6 mac, 5 bosór uore táa no foré. Ebaror mazé añárattú 8 bosór goto ói ar 9 bosóror mazé soler, añárattú bicí din refugee hísabe táa forer. Yiánolla bóli Bangladecór hókumotottú añára bóro giyói, ar pablikottú yó añára bóro giyói. Bóro ói bóli endilla noó de añára am pablik hodúnoré endilla gorí ocánti zulúm goijjúm. Tóile tará faní loito no der, endilla tará gerami ókkolé loi baade, híin taráttu mone hoilé héndilla faní ókkol loito de, añárar maa bóinain zai górá loiyóre tíya táka foré. Ó duanor mazé bazar goittó zailé, ze bazar 10 tiya 20 tiya besé, ín Ruáingga kinné héen hoilé 80 tiya 70 tiya di kina foré. Baade yó tarár hotá loi no mani, yián e dorkalla fusár goillé moto mara cúru. Ó báiyain, gom gorí amol goró hotágan. E Ruáinggare Bangladecór muhájer kemor mazé zenín asfasé gerami ókkol asé, Bangladecór hestániyo, hétara Ruáinggare zulúm gorédde sistem ókkol onoráre buzái didde aññí. Duanot bazar goittó giyé ekkán sis kinné 30 tikká, yián 60 tiya héen hoiyé, 60 tiya héen hoiyé, yiáne 30 tiya falla héen hoiyé moto mara cúru. Mari, toi baade jinis ziyán kinné híyan sur goijjé bóli hoiyé. Kiyólla maijjé de héen hoiyé moto yián sur goijjé de héen hoiyé. Tóile báiyain, hotá iín onoráre sábut cóña aziya hoó no zaibó. Sábut cóña hoilé ze báiyainúne añáre information diyé, báiyain híinor uore aró dhoóñr ekkán zulúm aibó táibo. Ze gerami ókkolé báiyain híinor uore zulúm goijjé, iín social mediar mazé tuillé héen hoilé, yián ekkán tarár uore aró dhoóñr ekkán zulúm aibó kiyá? Tará de híyonto zaga lori táki no farer. Ze kemor mazé fiça háiye, ze kemor mazé ze duaine zulúm goijjé, kem híyanor mazé te ódode taráttu táka forer. Tóile etarár bonnai gorónnan aró dhoóñr ekkán zulúm aibó bóli tarár nam share no gorír, ba foto ókkol share no gorír, zetará gerami báiyain ókkole zulum goijjé, tarár foto yó añáre diyé de asé, añí saiyí. Baade yó añáttu añáre beci ocánti laiggé hísafe, onorár muúntu hotágan hoói dilam de, kiyólla eggúa hotá nuaiyé, añí Bangladecór muhájir kemor mazé fura Ruáingga zati zedún asó, onorá beggúnoré añí ekkán gura bái hísafe, tuáñrar bái hísafe onoráre ekkán request gorí hoiyúm de, onorá nahái uwacca táikko, geramir duanottún bazar goitté no zaiyó. Nahái uwacca táikko, geramir hañsé ham goitté no zaiyó. Tuáñra ham gorí thiañ no der noní ala. Ham goitté zoóde, ek mac ham goillé 5 dinor thiañ dede, aró 25 dinor thiañ no de. Cáñlar fut cáñla, Bormaiya hala hénko. Toi ze gerami kúalar eén no buijjó de, te ezzon hésthaniyo Bangladeci gerami héen no dhaijjó. Ruáingga zerbadi hodún Ruáingga yar age 78 mazé refugee óilde híin zormo Bangladecór mazé óiye, ói baade tará ebbe héçe refugee yián óiye, biyá gorí refugee yián óiye, tará eggúa Bangladecitta boni giyé goi. Tará Ruáinggare galali goré de Ruáingga buli hoi. Hétar háñtdada bafdada beggún Ruáingga, híte Bangladecót zormo óiye, Bangladecót biyá goijjé mottón, te galali goré de Ruáinggare Ruáingga buli hoi. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onoráre e diyan hotá beci gorí request goijjum de, hésthaniyo ziín Bangladecitta kúalar ar Bangladecitta asé, hítarattú tuáñra bazar sazar no goijjó, ar tarár átor mazé honókkada ham horos goitté no zaiyó. Ham gorí fira háiyo de yó asé noní tuáñra. Bangladecór kemor mazé ze báiyain asó, onorá só, ham gorí baade fira háiyo de yó asé, ham gorí thiañ magilé fire. Ó báiyain, 6 inci ekkán fet, 1.5 inci ekkán fetolla buli, hodún duk gorór, hodún fira hoór, hodún bezziti hoór. Toóu añára nizor wotónolla kessú ham goríbolla toiyar ói no farir. Añára hodún bezziti óidde, kiyólla bezziti óidde, yián zodi ki añára saáre goilé, háibolla fetolla noó. Zannát tíyaiyó de zaga asé, zaga híyan nizor cóor, nizor noó de híyanolla buli aziya tuáñra kuñror dóil, tuáñra bezziti ór, añára bezziti óidde kiyólla? Muthé añárar zennán théngor tolar meçi asé, híyan añár nizor noó de híyanolla buli aziya añárattú edún bezziti ówa foredde. Ó Bangladecór muhájir kemor mazé asó de Ruáingga bái boináin, onorá úñciyar ói zogói, onoráre diyan request goijjí de, e hotágun añí maniba buli acá gorír. Tóile ehón onoráre hoiyúm de, zennúa Dil Muhámmod buli hoiyóre Bangladecór muhájir kemor mazé yala 8 mac óiye buli hoiyóre giyé de Arkanottún. Hétar razuwan onorá fottí zone zano, social mediar mazé hóbor fúno ar hóbor hoó, onorá fottí zone zano de Dil Muhámmod de hoó de híte hon laikkor manúic de yián hámaká zano. Kiyá yar age añára hoiyé de asé, ar fottí ekzon media wala ókkole hoiyé de asé, ar murubbi ókkole hoiyé de asé. Hítar razuwan abbar noiya gorí hoité no saár, ehón hítar hálot hondilla, hén hoilé uggúa báiye añáre kessú information diye hísabe, añáttu hotágan fura Ruáingga zatir muúntu tuli dóra forer. Íte Dil Muhámmod de ehón uggúa Bangladecór mazé dui lombor raza. Zennán Cottogram asé, Cottogram lekar raza híte. Hítare zennán ofis baní diyé Bangladecór hókumotor torfottún, ítar ofisor mazé hom gorí óile 20 zon betiyar táke. Será-ottún. Híte neeliyóre ze honókkan zagat za de híyala, hítar fúañti estara hátiyar loiyóre askar dóil, ze niki military dóil gorí hátiyar loiyóre de betiyar ókkol, ei bóut dóilla department, oinno department asé fúañti, tará de asé hátiyar loi loi taré faáradari goré. Aññí aziya añár Ruáingga zatir óite ar Bangladecór mazé añár hóbor soódde óile ar Bangladecór báiyaindóre aññí hoiyúm de. Muúmikká endilla am korib hom thaimor bútore de añárar hañsé zozzal zennú aibóu, aibar asé bodda kafer, híte yó de foóñsibóu gái. Hétare yó ki Bangladecór hókumote endilla soñi goríbou de né, endilla faáradari goríbou de né? E hotágan añáttu bicí zainto mone hoór. E Ruáingga Bangladecór muhájir kemor mazé 14 lak asé de híntun 13 lak maincé añárar freedom fighter leader zennúa Háfez Ataulla sáb Abu Ammar Jununi asé, yó uggúare fosón goittó, 14 lakottún 13 lake. Manúic íbare hoçé raikké, ziyólor bútore zindigilla ziyól mari de félaiye. Tóile yá zennúa fura Ruáingga hoitto, kemor mazé 14 lakor bútore 13 lak Ruáingga, 13.5 lak Ruáingga, aró beci 13 lak, 90,000 lóti maincé zenó Dil Mahámmodda buli hoó, taré naforot goré. Ar kúlhal mili 10,000, 5,000, 100, 200 maincé tar fúañti sufut goré. Hétare zodi ke Bangladecór hókumote héndilla estara ofis bani diyóre, 20-30 zon gard diyóre, soñi gorí di rakér héen hoilé yiánor mazé añára ki buzí zaitam? Mor Ruáingga zati ókkol, mor fúañijja bái bondú ókkol, onora ki buzó? Yiánor mazé tará ki saádde? Ar Bangladecór hókumote ki goittó saádde? Ar muúmikká zaiyóre ki goríbou hoódde yián onora ki buzó? Añárar buzá óilde kessú noó. Añárar Ruáinggalla ze luksan goittó saibóu, taré Bangladece modot goríbou, Bangladece taráre sáaijjo goríbou, baade ki hoó beton dibou, taráre sóidi goríbou, zodi ke Ruáinggare mar hoódde óile muthí. Tuñí Asibir mazé kemottu uçí zodi ke aññí Ruáinggare zulúm goróiya héen hoi uiththó héen hoilé, tuáñre sóidi gorá cúru goríbou Bangladecór hókumot zeén no asé hétara. Añára dekídde, añára honó híin goríbou hoiyé dé noó. Tará loó mozin aiyé dé zendilla 14 lakottú añára 13.5 lak maincé Abu Ammar Jununi sáfore sufut gorí dé héndilla uggúa maincóre tará sufut gorí dé dekí gola felaiyé dé. Yá Dil Mahámmodda dé híte uggúa kaferor zonom, musolmanor zonom odda noó. Hétare somman gorédde dulabái fai fán gorí Bangladecór muhájer kemor mazé Bangladecór hókumotor maincé. Yián ekkán añáre kemor bútore uggúa báiye report diyé hísafe onorár mottú zanai dilam dé, mane tar hálotor babote kessú hoilam dé. Ehón híte uggúa Cottogram zennán asé, Cottogramor raza héen hoilé cúa za héen hoór. Cottogramor mazé yíanottún 3-4 mac age zennúa Daktor Yunus sáb sófor goijjíl accíl Romzanor mazé, 2 mac age. Tóile héyala oddón Daktor Yunus sábor fúañti edún gard nái hoódde 20 zon háñtiyar loi gard no accíl. Yala zennúa Dil Mahámmodda hoó tar fúañti otometik 20 zonor uore gard. Tar ofisor sairó dhagottún endilla militeri di gard diyóre raikké dé. Toi te beci sommani goré taré, tóile añár Ruáingga zatire hotágan zanai dilam dériya. Acá gorí dé onora Bangladecór muhájer kemor hálotor babote kessú buzí faijjó. Ehón Arkanor hékule aiyí. Arkanor mazé zennúa Mondur uttor saidor mazé fara ókkol asé, iínor hálot de onoráre fottí eddin hoóat así. Ruáinggare zulúm gorér, Ruáinggare zulúm gorér. Yá zulúm goitté goitté ar Ruáinggare zulúm gorá noforér. Zennín hoicca fuain accíl, beci issá tará Mog bagi ókkolé dóri dóri loi giyói né. Az kessú leçer géçer mikká nái uá, yá beggún doriyar hañsa hañsa, hoçé Bangladec zargói dé. Ruáingga beggín ela, zennín Arkanor bútore túra mura accíl, hás gorí Mondur uttor saidor mazé lak hañsá hañsí manúic accíl. Iín yala beggún toiyari lodde, zeçé zeçé hóbor sai, ze farat hóbor sai, añára toiyari zargói. Hoçé Bangladec zaibólla? Beggún Bangladec zaibólla yala toiyari zargói. Aññí zodi ke Arkanor bútore zennín añárar maa boin baf bóin asé, iínoré hotágan zodi ke foóñsai faittám buli ekkán hotá hoitám. Ó mor maa boin baf bóin, onora dec sári zattún aró onoráre zulúm gorédde tará ki hoó? Fottí farar mazé arasá goillé arasá rakér, añáráttu farat tulí diya forér, fararé beggún rastar hañsat loi ana forér, górbari báñgi fela forér, héen gorí tuáñráre zulúm gorédde. Tóile tuáñráre arasár bazade zodi ke zulúm gorédde óile, tuáñra sóiyi sóiyi arasá ói zogói na, añára muthét onoráre híyan hoiyúm dé. Tuáñráre zodi ke ende monzakká zulúm goittó bóli hoó uggúa hotá accíl. Tuáñráre barbar hoódde edún fara ókkol Mondur uttor saidor mazé zedún fara beggún tulí dibou hoónni yala. Aijjó tulí no dé deri. Manúic dóri dóri loi zargói. Tóile fara ókkol tulí der, tulí dibólla elan goijjé, héndilla no ni? Tuáñrar fara tulí der de kiyólla fusár goijjé hoóñtton, tuáñrar farar mazé héndilla musolmanor Ruáinggar farar mazé arasá rakér, arasá táker, hétalla añáráttu fara iín tulí diya foredde héen hoótto. Tóile tuáñra sóiyi sóiyi no dáiyóre beggún maiyafuain, morotfuain, gurafuain, burafuain, beggún gólogói arasár mazé. Añárar báiyain tó bol óibo, hom az hom tuáñra sóli no faribá. Ó mor Ruáingga zati ókkol, tuáñra zodi ke yá yó no buzíle, ó báiyain, ar buzíbar nái, Bangladecót bóli, Arkanot bóli. Zendilla gorí añáráre Bangladecór pablike zulum gorér, Arkanor Mog terrorist, Mog bagiye zulum gorér. Yíaye zodi ke tuáñra nobuzór héen hoilé, ar onoráre buzáibolla kessú nái añáráttun. Acá goijjum de muúmikká thaimor mazé óile onorá héndilla bafe sindi sai ARSA r uzu zaiba buli. ARSA buli no, larái goríba buli. Añáráttu larái gorón baade ar honó zu nái. Añáráttu larái gorá foribó, añára larái nogoillé dec nofaiyúm. Tóile añáráttu Bangladecór muhájir kemor mazé dekór, zennán kemp 26 buli hoó, Musuni kemot. Yíanor mazé kengóri manúicoré zulum gorí mari félailó, mailló, mari noféla, mari ehón dhakthahánor mazé ate dongol loi loi háitte de. Toi héndilla aró házaro báiyain fiça hár. Toóu tuáñra gairot gorí zodi ke Arkanot zaiyóre larái nogorór héen hoilé, onoráre añáráttun buzáibolla báiyain kessú nái. Aññí acá goijjum de onorá eddúror mazé añár hotá buzí faijjó. Aziya aññí hotá eddúror mazé fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, onoráre aññí forottí kessú murubbi ókkol hotá fúnaiyum hoilam, yián next video mazé fúna zaibo, video bicí lamba ói zargói hísabe eddúror mazé fúrai diyum. Decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati asó, onoráre ekkán dilottún request goijjum, añárar Abu Ammar sábolla dil bicí hañder, bicí fet furer. Tóile onorá fottí ezzone añárar Abu Ammar sábolla dua goríba. Añár torfóttu onorár hañsé yián dilottún request goillám. Allaye Abu Ammar sábore ziyót raké, híyan mazé sóiyi salamotor mazé rakók. Ar añáráre zodi ke ze honó zonor duaré Allah kobul goijjé héen hoilé, añáráre abbar ekká hom thaimor bútore Abu Ammar sábore añárar muúntu anók, añárar ekká dahók héen hoi añára dua goríyum. Hom az hom tará gereftaror bútore, ziyónor bútore ók, ze honó zagar mazé añára ar abbar ekkána gorí Abu Ammar sábore sai faittám héen hoi, onorá fottí ezzone Allar hañsé dua goríba. Acá gorí de onorá fottí ezzone dua goríba buli. Añár video gín eddúr mazé fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor video gín hámic kom soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.